Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Keén asó añára duijja Ruáingga bái boin ókkol? Aijja onoráre ekkán insanottún ki asé en hoóde, tuáñttú ki asé en hoóde, endilla ekkán hotá añí onoráre aijja share goijjúm. Foila cúrur mazé tuáñttú ki asé, ziín loi aró tuñí borai goró. Foila cúrur sair en goilé añára tuáñre zonomgán arekzone diyé. Tuáñre zonomgán arekzone diyé. Tuáñr namgánó arekzone raikké. Tuáñttú ki asé? Kessú nái. Tuáñr zonomgánó arekzone diyé, tuáñr namgánó arekzone diyé. Tuáñttú ki asé? Kessú nái. Tuáñre cíkkagán arekzone diyé. Tuáñre hammán arekzone cíkaiyé. Tuáñttú ki asé? Kessú nái. Ziín loi aró tuñí borai goittó só. Tuáñre izzotgán arekzone diyé. Tuáñre gosolgán arekzone goráibou. Tuáñttú ki asé? Kessú nái. Tuáñre hoborstánot arekzone loi zaibou. Tuáñttú ki asé? Kessú nái. Tuáñre meçigún arekzone dibou. Tuáñttú ki asé? Kessú nái. Yar baade yó tuñí yián añár, uán añár, yián añár zobin, uán añár gór, yián añár sompotti, yián añár endilla, uán añár endilla. Tuáñttú kessú nái. Tuñí óiyo de yáloti moot foijjonto tuáñre tuñí báfi só, tuáñttú ki asé? Kessú nái tuáñr. Tuáñr namgán arekzonor óile, tuáñr cíkkagán arekzonor óile, tuáñr zonomgán arekzonor óile, tuáñr gosolgán arekzonor óile, tuáñre hoborstánot loi zaibou de arekzone, meçi dibou de arekzone. Tuñí 24 gónta hoijja bazó de, hé arekzon ítar loi aré. Acá gorí mor holizar tukurar bái ókkol, hotágán buzí faijjó goilé, tuáñr háyator mazé tuñí arekzonor loi aré hoijja bazaibólla honódin, honódin nosaibá. Kiyólla? Tuáñr kessú nái de, hétolla. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu.